Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Batang berita malam tu, projek Padang Bilun Sepauh ukai projek sakit baka ke udah dipadahka sida penyakal. Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah Opis Kereja Raya, JKR, merambu nambahka pemanjai jalai ari 750 meter ngagai 1190 meter. Ku iya, nyerumba pemanjai jalai nya majak nambah, pejalai ngaga projek nya mega deka ngambi timpuh lama agi. Saya telah diberitahu tadi projek ini bukan projek sakit. Projek sebenarnya adalah dibina mengikut jadual. Parti pembangkang memang kerja dia lah untuk cari silap, tapi malangnya nampaklah apa yang disebut dia adalah tidak betul. Kerana perubahan dibuat seperti saya sebut tadi, the length of the airport akan dipanjangkan dari 750 meter kepada 1190 meter. Jadi oleh kerana ianya ditambah dari segi panjangnya, maka waktu untuk siap telah pun ditetapkan kepada bila siap? 20? Ya, dijual siap pada 10 Februari 2024. Iya bejaku munyi nya maya ditanya media ba taba projek ngaga Padang Bilun Bebuling Sepauh kena hari 4. Kelimpah ari nya, iya andal atur orang gawa sereta perengkaguna ke chukup ulih nemu ke projek nya digaga nitihka atur ke udah ditetap. Kita pergi ke lapangan, kita melihat kemampuan kontraktor apabila kita melihat jumlah jentera yang ada, bahan-bahan pembinaan yang ada dan pekerja-pekerja yang ada. Jadi di sini saya telah diberitahu tadi, dari segi jentera, dari segi bahan-bahan pembinaan dan dari segi tenaga kerjanya cukup mengikut apa yang dianggarkan oleh JKR. Maka dengan perkembangan ini saya yakin projek ini dapat disiap dengan mengikut jadual. Dan saya juga akan turun dari masa ke semasa. Because this is my area also. Penting untuk menentukan bahawa projek ini siap. Kerana kerajaan GPS di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Premier kita memang nak memperhebatkan lagi pembangunan-pembangunan di Sarawak. Berita diterus ke ngau Perintah Sarawak cakah nentu ke produk bertanam bertupi di negeri tu mai penguntung. Menteri Bertanam Bertupi Moden Engau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah. Perintah udah numbuh ke Taman Agro tau ke Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM. Sarawak ini cukup besar. Jadi, kalaulah kita menanam sesuatu high value crops di Ulu Baram, 8 jam kalau sampai, baru sampai ke Miri. Dari Miri kita mau keluarkan sayur sudah layu. So we have to find what sort of endeavor, what sort of crops, what sort of livestock yang sesuai. Walaupun tanah itu sesuai, kerana logistiknya, infrastrukturnya masih kurang. Itulah sebab kementerian cuba membentuk dia panggil Agroparks ataupun TKPM, Taman Kekal Pengeluaran Makanan, Precision Farming, New Modern Farming dan sebagainya. Kerana kita mau supaya apa yang kita lakukan ada add value, boleh mengeluarkan hasil yang kita harap-harapkan. Ia berjakut bunyinya bak program Apresiasi Opis Bertanam Bertupi Sarawak tahun 2022 di Bintulu Empai Lama. Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Mekamadah tidak benung berarti ke cara keengkeman dikena ngubah sektor bertanah bertupi di negeri itu. Berita di Miri, pengelikun orang gawak patut dikemerat ke dikena nyeliah ke penusah nyadi ba endur gawak. Menteri Perengkap Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin madah. Bisik beberapa perkara dekat diperhati dikena nerenak ulah nyaga pengelikun engau pengerai diri ba mayuh bengkah industri. I am very, very interested in this field, and in fact, I would like to see that we do greater promotion of awareness and practice of occupational safety and health. As you know, the logistic and transport industry Is another industry where it's exposed to a lot of safety hazards and also prone to accidents and so on. And this is where I feel we need to really pay more attention. In fact, we have the Malaysian Institute of Road Safety that focus also on how to reduce accidents in the country. So I think we need to really look into the various sectors and where we need to be more focused so that we can reduce the number of accidents and health-related diseases and so on. Ia berjaku munyinya maya menjadi ke inaugural Sarawak Occupational Safety and Health Conference ISOSH 2022 di Miri empai lama tu tadi. Ku ia conference tu diatur dikena ngerapit ke kaul antara sektor perintah engau peribit bak bidang OSH. Berita nangkan ketu, Unit Perkara Pengarap Bukai Unifor semampai nerenak pemanah ulah bak raban tuai pengarap bukai di negeri tu. Direktor Unifor Richard Lon Madah, tuai pengarap bukai megak patutnya di ke contoh ngagai bala bukai. Okey, jadi objektif kita ini hari is perkongsian lah untuk apa ni, untuk menerangkan betapa pentingnya integriti di kalangan kita sebab kita ini semua rumah semayang, jadi orang tengok kita sebagai yang paling berintegriti lah ya, sebab kita ini rumah-rumah ibadat. Ia berjakuk bunyinya bak program bicara integriti begulai engau tuai pengarap bukai Sitak Bintulu tahun 2022 kena hari 4. Programnya ngembuan tuju nentu ke penerima agih belanja hari Unifor nemu cara berkena ke agih belanjanya kelimpah ngagak report berkawal. Belak datai pemangku Direktor Unit Komunikasi Awam Sarawak Samuel Simon, Pengari Direktor Unit Audit Dalam Saniah Abdul Kadir, Pengari Direktor Kaunsil Nagang Penyalah Makai Suap Malaysia Sarawak Jawa Milu serta Tuai Pengarap Bukai di Bintulu. Berita berkawal engau Hari Malaysia, ulah patriotisme engau angkun ke menua enak di kembuan pihak ajak bak tiap ikut rakyat. Ulah tu mesti diternak kenyau ari mit lalu ulih semampai di kembuan nyentuk ke tuai. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisa report ari Negeri Kuching. Pok kami tu dah 42 tahun daripada Pengkalan Boyan sehingga Kalan Haji Umar. Daripada usia Pakcik Ali umur yang 27 tahun sehingga umur 62 tahun. Sambutan kami orang penambang, Alhamdulillah. Jadi semualah bangsa, semuanya ada. Dah, daripada India ada, China lagi, kita orang Islam pun ada, mana-mana pun ada. Selamat Hari Malaysia. Saya nama Azizan dari Alor Setar. Bercuti? Ya, bercuti. Nak tengok pemandangan macam tu. Ha. Sebab nak tengok budaya. Bagi saya Hari Malaysia ni harus disambut lah. Sebab itu menunjukkan perpaduan kita di Malaysia. Ucapkan untuk Malaysia, Selamat Hari Malaysia. Orang Sarawak tu lebih natural lah dari segi perpaduannya sebab kalau boleh tengok orang Melayu tidak si kisah gila makan makanan bangsa lain, kayak selalu juga bergaul dengan orang Iban. Contohnya kami pun ya update bangsa lain buat kami half Iban, kami half Melanau buat sebenarnya. So kalau tengok bergaul, kadang-kadang tengok rupa macam semua Melayu, tapi sebenarnya tengok berbilang-bilang bangsa lah. Kalau dekat Sarawak ni lebih tak ada banyak pergaduhan lah, lebih banyak berbaik, banyak banyak happy lah. Kami ucapkan selamat Hari Malaysia untuk semua rakyat Malaysia dan semoga sentiasa aman dan damai. Kita ngalih ngagai report atlet Sarawak bak pekit wusu Sukma ke-20 Kuala Lumpur. Sarawak boleh dua agi medal bak pekit wusu bak hari kepenudi di Gimnasium 2 Kaunsil Lumbak Menua MSN kena hari 5. Danny Ling Hang Kee bulih perak ba pekit Nando Orang Laki ti ngerikut 9.6160 poin. Edison Wong Sing Yen bela bulih midul engkeraju udah ngumpul 9.5130 poin. Kelimpah ari nya, tiga atlet karate deka besemekih ngulihka midul engkeraju lemai tu lagi ba Kompleks Lumba UiTM Shah Alam. Tiga atlet tu iya nya Annabel Ping Balan ba pekit kata individu orang indu, Vincent ba pekit kumite orang lelaki enggau Nur Sazanani Izati ba pekit kumite orang indu. Skuad Sarawak bela mujur ngalahka Sabah pagi tadi di Selangor Turf Club Cricket Oval ba pekit renggat tim. Ba gelanggang bowling Padang, Sarawak ngepunka pekit individu orang indu ngelaban Negeri Sembilan di Kompleks Lumba Bukit Kera. Penyampau midul enggau penuduk nengeri ba Sukma 2022 naka pukul 5 lemai baka ke diayanka tu. Agi ba berita ari Sukma ke 20, tim basikal Sarawak diripotka nadai bulih midul ari pekit ngayuh basikal jalai alun ke diatur ba Bandar Baru Sendayan Seremban, Negeri Sembilan, kena Hari Empat. Bisi enam iku atlet ngarika Sarawak alai Mohamad Dennis Haikal bulih lumur ke 15 ba pekit individu. Ba pekit renggat tim, Sarawak bulih lumur ke tujuh. Maya ditanya media, Penolong Tuai Kontijen Sarawak ACDM Kaban Kaunsil Menua, Datuk Ahmad Ibrahim madah, tim Sarawak enggau naka ulih ngulihka midul tang sida betapi enggau penanggul teknikal. InsyaAllah kita akan bertanding lagi, pasukan ini akan bertanding lagi pada hari Ahad tu untuk BMX dan seterusnya selepas ya sampai 25 bulan lah. Kita berharap kita akan mendapat pingat. InsyaAllah kalau dapat gold, baguslah, Alhamdulillah, insyaAllah. Saya sik berani nyebut lebih dari ya. Tapi kemungkinan pada downhill, mountain bike dengan velodrome, kita akan dapat pingat. Skuad Basikal Sarawak neruska pekit sida ba pekit ngayuh basikal downhill enggau velodrome individu enggau tim. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku, Donny Lang, berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujungka berita, kami ari UKAS meri Selamat Hari Malaysia ke 59 lalu ngarapka Malaysia terus mansang ba tikas dunia. UKAS, #BekunsiPenerangKeAmat. Kami daripada Fashion and Dressmaking Game Stamping ingin mengucapkan Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia.